Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami Rudi Channel. Di video kali ini kami akan menginformasikan harga mobil bekas Toyota Avanza dari tahun 2004 sampai tahun 2010. Sebelum lanjut ke video, bagi teman-teman yang belum subscribe, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan video kami yang terbaru. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan berikut info harga mobil bekas Toyota Avanza dari tahun 2004 sampai tahun 2010. Yang pertama, Toyota Avanza tahun 2004, lokasi Kota Raja, Kota Banda Aceh. Harga yang ditawarkan 25 juta rupiah. Yang kedua, Toyota Avanza tahun 2005, lokasi Klangenan, Kabupaten Cirebon. Harga yang ditawarkan 60 juta rupiah. Yang ketiga, Toyota Avanza tahun 2006, lokasi Cipondoh, Kota Tangerang. Harga yang ditawarkan 68,5 juta rupiah. Yang keempat, Toyota Avanza tahun 2007, lokasi Tampan, Kota Pekanbaru. Harga yang ditawarkan 74 juta rupiah. Yang kelima, Toyota Avanza tahun 2008, lokasi Kali Anggrek, Kabupaten Magelang. Harga yang ditawarkan 74,5 juta rupiah.
Yang keenam, Toyota Avanza tahun 2009, lokasi Penjaringan, Jakarta Utara. Harga yang ditawarkan 74,5 juta rupiah. Yang ketujuh, Toyota Avanza tahun 2010, lokasi Tanggulangin, Kabupaten Sidoarjo. Harga yang ditawarkan 88 juta rupiah. Demikian info harga yang bisa kami sampaikan, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.